Kakana lok mukene tye mako wiya nyo tye mako doga calo ngwen mukwok lok mukene tye mako doga calo ngwen mukwok i acholi kany imagine you imagine luwer bulu giwoto i kin piny ka coko cente i bar i otels i cuk gitye ka coko cente gitye ngo gitye ka coko cente me lyel. Luwer nyo bulu giwoto i kin piny ka coko cente nyo ka rayo cente ki nying me lyel i otels, bars nyo i makets ento labongo lewic luwer giloko cente dako me ngo me pango locgi loko cente me lyel-li dako lawil moo i mutokagi. Alego Rwot Lacwec oket tipo pa lato i kwo ma pe tum alego Rwot Lacwec oket ngo tipo pa lato i kwo ma pe tum and at the same time bene alego tipo pa lato ni ngo pe onin anina tipo pa lato alego pe inin anina because wan always ka wato just kiyiko the body just kiyiko the body but the spirit will not our spirit will not died the spirit is going to remain on what is going to remain alive forever but just the body will rot but the spirit what our spirit will not rot so alego tipo pa lato bene oti i kom luwer ma gucamo cente ni oti i kom wer me ngo guloko cente me kicoko ki nying en guloko cente me kicoko ki nying en odoko lapang loci odoko lawil moo me keto i mutokagi oti i kom jo eni me bene ka itwero wek mutokagi oket atata Ka ce ada lawer mo keken mukwanyo cente-ni otiyo kwede me wilo moo me onyo mutokane wek mutoka owango pe lwoko dok lit lit adada eni lit ka boke twon lewic mo twon lewic madit lewic madit adada twon alana alana nyo lewic madit adada tim tim kicira tim kicira adada eni tim gwok. Kome ka iweko kome ka iweko icak kombeddi ka iweko icak kombeddi dok itimo akweda nyo investigation about those ma kono those musician ma kono gitye ki mutoka ngo gini ci bene inongo cawa mukene ngo ka bene icako timo kweda nyo investigation inongo ni cawa mukene pingo yam pe ityeko lokgi. Pien to be sincere speaking tye luwer mukene ma wa wel bene pe mit ba wel bene pe mille pien wel bedo nongo iye ongweko angweka calo body pa gar wel bedo wel nongo bedo iye ongweko angweka calo body pa gar nyo wel nongo ongweko angweka calo ngo calo nyo eni ci pe mille ci awinyo iwaci tye ki mutoka nongo anga ma icito me wilo mutoka ni mo. Onongo kede gwok calo mutoka mogo me milion abic mogo milion angwen gi enini kede mogo calo mutoka mogo milion angwen milion abic gi enini because lok ada to be sincere speaking luwer mukene wergi pe mille ya wergi iye opoko apoka calo body pa gar eni nyo calo bogi pa gar nyo calo nyo dyang gini. Me ca ka dok icako winye bene dok mot ka ineno mote inongo ni ngo ca mukene bene en lukur were ata kumeno en weko gitye ka kelo peko i kom ngo kom lutino ma gitye ka pwonyo myel botgi ni nongo gwok ca mukene gilwonge ni the dancer calo ni ca awobi moni muto ca i gine guto i wi nyama ca gugoye agoya ni. Anongo ni en kulu wer mo ata ma kome gitye ka wilo mutoka mo atata eni en gin gitye ka kelo peko i kom litino mukene ma litino pa lucan mogo ma gitye ka cito ka myel botgi kunu ngo me yubo wergi kong bene wergi kong pe myelle ci nge mono bino ka konyo in me myel dok olo wek ngo wek imyel wer ongogi wek olo dano omar ci dok bene weko dok to ma kite ki to bene pe niango dano weko dok gin to ma kite ki to bene pe niango dano. Ka ce dong ka dong kodi kelo wuti mutoka dong onongo gwok cawa mukene kelo miti mutoka dong tye ci pingo kong pe iter mutoka dong kong gang wupang mutoka mo kosta mo wucit kwede pingo pe wupang kosta mo wucit kwede pingo pe wupang mutoka kosta mo wucit kwede. Co wun kong cawa mukene wumito akweda ba pien lutino mogo lutino pa lucan mukene bino ka pwonyo myel boti kono gibino ka myelo ngogi gin to ki to pe niango dano ci wun wuya nge wudwoyo mutoka wel pe myelle wel kine ongweko angweka calo nyo pa dyang nyo calo body pa gar. Pi man amito waco kaka acwali ni tek inen i kin luwer-ri luwer ma gucamo cente me lyel-li wuwinj lok maber ba ingeyo the reason why always I repeat the reason why always I repeat because an am a stammering man am a stammering man ingeyo te leba pe ber tutwal that's the reason muweko always nongo atye ka repeating cawa mukene so atye ka waco ni wuwiny ki bota kaka acwali ni i kin luwer ma gucamo cente me lyel-li teke ni mo keken teke ni mo mito bino ni bino ka cungo kit just kit LC one keken kit mito cungo me bedo LC one keken onyono anyona pe orere arera ba pe ka arera ngo obipoto maber nongo ngo poto pe wane onyono anyona straight kick bene wuweko poto ingom nyo poto ingom kit mito cungo me LC one keken teke ni lawer teke ni lawer mo keken ma obedo among the people me ngo among the musician ma gucamo cente me lyel-li tye ka mito bino ka cungo kite waci ngo kite tye mito bedo kite mito cungo me bedo LC one keken onyono anyona pe orere arera onyono anyona pien ka orere arera obipoto malit onyono anyona obipoto malit adada an abedo straight kick ineno aya wagwero wucito i watte bene Ka ine wat pa lawer mo keken ma obedo among the musician among luwer ma gucamo cente me ngo me lyel-li tye ka mito cungo onyono anyona wa cwet kic ingom arera arera pe obinongo litte onyono anyona cwet kic ingom wagwero wucito bot luremgi ene larem pa ngat mo keken ma tye ka mito cungo ma tye ngo lareme tye ngo among the musician me ngo gucamo cente me lyel-li onyono wa ingom down. Kitgi me cungo just LC one eni onywon anywana ngom down pe otim kica gin pien gin wek awac man ni ba gin wek awac man kadi ka dong ka dong ka dong joni gucako kwo kwede ka dong gucako kwo wa cente me lyel ko dong ka dong gikwalo cente me lyel ko dong nongo ka dong gitimo ka dong gitimo corruption me cente me lyel ko dong ci dong ka dong diki maca dong ka dong cente ma dong mogo me cente ma dong eni ko dong Ka dong gikwalo wa cente me lyel nyo dong gitimo corruption me lyel nyo dong gitimo corruption wa cente me lyel dong gitimo corruption wa cente me lyel nyo gikwalo kwo gikwalo kwo gikwalo cente me lyel woko ci ka dong diki ma cente cawa kene cente meno cwalo me dongo lobo ko dong dok bene nongo pi man let me repeat it let me repeat it even I can even I can even repeat it 100 times I can even repeat it 100 times. Because no one even chasing me about it. It's, it's not even a crime to repeat it. Because I was very clear that the, the reason why always I repeat things because I'm a stammering, I'm, a, I'm a stammering man. So, akwano jami adek ni ngo tekene lawer mo keken ma tye ka myel bino bino acung ma dong he was among the people ma gucamo cen me lyel-li onyono anyona just straight kick ngom watte mo keken tye ka myel bino acungo onyono anyona wi ngom rap Larem keken tye ka mito cungo onywaro wa i ngom rap jami adek enoni pe ka dong gucako kwo wa i ceng me lyel ko dong dong gucako timo corruption wa i ceng me lyel ci dong kono dok eni bikonyo ngete mo bikonyo gin mo twala ineno wa so eni is enough even eni it is enough. Me nyuto ni ngeri ngo ngeri konye peke nyo konye ngeri peke ka ecwalo bedo lakwo nyo is a corrupt eni is enough sign nyo is enough evidence ni ngeri tye ngo ka ecwalo ngeri bedo lakwo nyo is going to be a senior corrupt ineno we pien ka oloko cene me lyel dako lapang locwu oloko cene me lyel dako lawil moo moo mutekawu muteka ma kit kore bene pe niangi ni. Ci inongo cene kwede en aye ka icako investigation mot icako timo akweda mot inongo ni cawa mukene guweko kono kwin danca kono omyelo ngo gibedo ato ata ki tyen togi pe niango dano ni me kong wunen kong kace dong kit dano kwede ni en romo ka ce ingo icito ngo icwalo ngene moni icwalo i dero ni lacan mo ka icwalo i dero megi pe icwal pien kuroco ka icwalo in ilonyo ma icwalo kuroco ki i deroni inongo derre nono inongo derre nono inongo derre nono kuroco ka icwalo i dero megi ineno ci ka in ingeyo ni nge dok akwo ngo iromo cwalo i dero megi pe icwalo acwala. Ento romo bene ki tela ni ka in ingeyo ni ngeti lakwor nyo ngeti is a corrupt pe iromo cwalo ka mo keken. Anyway. Acs.